Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre si kelengi Tuhan. Seh ka paksana kita cidahken metedehna ateta tetap nggeluh rembak ras Dibata, bage pe kesikelen ateta guna ndatken kebenaren katana. Sekalenda banci ka silakoken PA-nta, anak gia tetap denga kita langa banci pulung jumpa pedempak ayo, tapi tek kita la ngkurangi kualitas ibadahta man Tuhan, sebab tetap semangat ras tutus ateta, janah kerina guna kemulian Dibata. E maka ersikap kita silakoken PA-nta sekalenda, perlebe sipenangkih ende-enden pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 374, 374, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengandasenku, lalap tedeh ateku syukur, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernekenku syukur, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedang ras pedangNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kerina kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban. Terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernekenku syukur, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedang ras pedangNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga si ngkelengi kami. Kami reh ngataken bujur sebab lias ras perkuah ateNdu, la kal bo pernah erleka i bas kegeluhen kami nari. E maka i bas peralinen kegeluhen kami si kugapana pe, kami ndatken kesempaten rusur guna ngerembakken diri man bandu. Bage pe tetap kami ndatken kesempaten guna ngaloken kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, sekalenda e ilakoken kami arah er-PA. Anak gia tetap denga kami pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami kerinana, tapi nehenlah pusuh ras ukur kami, ersada kap mpermuliaken Kam, dingen ersada metedeh guna ndatken kebenaren kataNdu e. Sampat kami alu KesahNdu si Badia, Bapa, gelah i bas ngoge ngerenungken kataNdu enda dat kami kebenarenna, lako ipakeken kami bas kegeluhen enda. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen Kamlah dage ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu e. I bas Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta, e me PA-nta si perpudina kal i bas tahun enda, ibuat i bas Kitab Ketangkasen, kitab si perpudina ka i bas Pustaka Si Badia, Ketangkasen bindu 3, Ketangkasen bindu 3 ayat 7 seh 13, Ketangkasen 3 ayat 7 seh 13. Mari siperdiateken ras-ras nats bahan PA-nta enda, judul perikop Tenah man Perpulungen Piladelpia. Man perpulungen Piladelpia suratken bagenda. Enda me berita i bas Ia nari, Ia si badia dingen bujur, si njemak kunci Daud. Adi italangina, ise pe la ngasup ngerupsa. Janah adi ierupna, ise pe la ngasup nalangisa. Kueteh kai si bahanndu. Kueteh maka labo asa kai gelegehndu. Enggo ikutkenndu katangku, janah la ipersokenndu gelarku. Nehenlah, enggo kutalangi pintun i lebe-lebendu, si ise pe la ngasup ngeruksa. Nehenlah, kalak si ngikutken peraten Iblis, kalak perguak si ngakuken dirina kalak Jahudi, kalak enda anggota perpulungen Iblis kap. Kubahan ia ngadap man bandu, janah nembah erjimpuh ia i lebe-lebendu. Meteh me ia kerina maka keleng ateku kam. Erkiteken ijagandu dirindu tetap ngikutken perentahku alu saber, e maka kam pe kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen. E maka kesusahen si nandangi reh ku belang-belang doni enda, guna nguji kerina manusia. Pedas aku reh, jagalah kai si lit bas kam, gelah ola lit kalak si ngerebuti pemere kemenangenndu. Kalak si menang kubahan jadi binangun i bas Rumah Pertoton Dibatangku, janah asa ndigan pe la itadingkenna ingan e. Kusuratken i bas ia gelar Dibatangku, bage pe gelar kuta Dibatangku, Jerusalem si mbaru si nandangi nusur i Surga nari, i bas Dibatangku nari, kusuratken pe i bas ia gelarku si mbaru. Adi lit kin cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Si Badia man perpulungen-perpulungen. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Jagalah dirindu, nina kebenaran kata Dibata sekalenda arah renungenta. I bas kitab Ketangkasen, jumpa kita pitu perpulungen si desken mewakili perpulungen-perpulungen si lit bas doni enda. Di kita si pengmarindal kebetulan si pakeken gelar-gelar perpulungen enda jadi perpulungen jabu-jabunta, guna nginget perjejenta alu mehuli. Lang situhuna secara wilayah nge penggelaren, sebab gerejanta bage nge. Jadi runggunta pe wilayah nge penggelarenna, oratna sektor-sektorta pe bage nge, tapi enggo ka semal bas kita make gelar-gelar Pustaka Si Badia guna ipakeken man PJJ-nta. Jadi kita Simpang Marindal kebetulan pitu gelar perpulungen i bas kitab Ketangkasen si isurati enda, si pakeken, maka la si mesera sikap nginget sape. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, di antara pitu perpulungen ndai, e kerina anak-anak Dibata, tapi di si pegermetken kepeken maka i bas kecibal kegeluhenna lit kerina rongketna. Janah sope si e, sieteh maka kitab Ketangkasen enda ibereken man Johanes, i bas ia ibuang ku Pulau Patmos, i je ndatken kesempaten, ndatken pengenehenen, janah e me isuratken kitab Ketangkasen enda guna pegegehi perpulungen-perpulungen si tentuna idempar erbage-bage perbeben, kiniseran, baik secara kiniteken, bage pe secara kegeluhen tetep warina sedalanen ia, so sebagai kalak erkiniteken, langa ialoken jelma si nterem, i tengah-tengah pergalulen sosial masyarakat pe terganggu man dirina, bage pe ku bas pemerintah pe lit ka perbegirina. Jadi ertambah tindih situhuna kiniseran. Tapi senina Mamre si ikelengi Tuhan, terkhusus si jadi oratenta sekalenda perpulungen Piladelpia agak unik. Engkai maka unik? Di antara pitu perpulungen si isuratken, memang Smirna cukup baik ka i je. Tapi banci ikataken dari pitu perpulungen e, Piladelpia me si la lit pandangen Dibata. Isingetken bas perikop enda, malah ipujiken pe. Padahal secara perpulungen, ia me si kitik-kitikna kal. Ia me si kitikna, labo nterem jelmana. Tapi ternyata bas ia me lit kegeluhen rikutken si ngena ate Dibata. Enda ngingetken kita kerna turi-turin umat Israel si ndube bangsa pilihen Tuhan, bage kin. Kenca kerajaan Salomo terpecah dua kerajaan Israel, Israel Utara ras Israel Selatan. Israel Utara igelari Israel, Israel Selatan igelari Jehuda. Unikna ka, sekali nari, maka kerajaan utara si igelari Israel i bas perpudina, ia situhuna si mbelinna, 10 setengah suku kalak enda, dari perbagin suku-suku i bas bangsa Israel dari 12, 13 merga, senina Mamre si kelengi Tuhan. Sementara Jehuda dua setengah ngenca pe kalak enda bage kin. Tapi ningen sejarah, tahun 722 sebelum Masehi, kerajaan utara si mbelin ndai enggo leben italuken kerajaan Asur. Leben ka ia kernep. Leben ia masap iban Asur, gitu. Sementara si kitik-kitik ndai kal, si hanya dua setengah e me Jehuda, hampir ka, hampir 200 tahun kemudian, 722 kalak enda, Israel Utara, Israel Selatan Jehuda, 586, 586 kemudian. Jadi hampir 150 tahun selisih, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Kai rahasia e? Kepeken, bukan soal belin kitik secara, baik komunitas, populasina, ras si debanna kerina si tersangkut paut ku bas ukuren-ukuren secara medoni si iakap e kinihagan, jumlah, belinna, hebatna organisasina, siapa pengurusnya, ras si debanna kerinana, bage bertahan perpulungen. Ternyata tidak. Nah, erlajar ku bas Israel ndai lebe, maka kerajaan selatan, maka banci kalak enda lebih lama bertahan, adi isiksiki kal, sebab i je nterem denga pemimpin-pemimpin si mbabai bangsa Israel mulih rusur ku Dibata, mulih rusur ku Dibata alu payo, tapi dung-dungna berontak kang kalak enda, terakhir, ya, iukum kang kalak enda ku Babil tahun 586. Jadi, ateta lebe sicatatken i bas kita bahas bahanta enda, ncidahkenca maka perpulungen Piladelpia dari segi kuantitas la nterem, dari segi belinna kepulungen kalak enda lang. Tapi kai si jadi, ternyata nina, "Kueteh kai si bahanndu," nina, erkata Dibata, bage kin enda. "Kueteh maka labo sakai gegehndu, enggo ikutkenndu katangku, janah la ipersokendu gelarku. Asa gegeh si terbatas i bas kam, ikutkenndu aku," nina Tuhan. "Janah la ipersokenndu aku," nina si huruf besar, tentu, Kristus, kepala gereja. "Nehenlah," nina perulihenna, "enggo kutalangi pintun i lebe-lebendu, ise pe la ngasup ngeruksa. Nehenlah, kalak si ngikutken peraten Iblis, kalak perguak si ngaku ngiring kalak Jahudi, si mungkin adi bahasanta merasa hebat, merasa besar, merasa power, lit bas ia, tapi kepeken iklaim i jenda sebagai perpulungen Iblis. Sebagai perpulungen Iblis. Jadi, alu bage enda lebe catatenta, Mamre si ikelengi Tuhan, maka labo soal belin kitikna, serta kerna kuantitas pe bas kepulungenta, tapi kepeken soal kualitasta, uga kita nggeluh rembak ras Dibata, ersukuten man baNa terkhusus bas kataNa. Tekun tetap nggeluhken kataNa, ras la mersoken Ia. Sementara bagi enggo siken ke lebe, tantangan untuk bertahan erdibataken Dibata i bas Kristus Tuhan i bas paksa enda cukup luar biasa, cukup luar biasa. Tantangan pengajaren pe cukup luar biasa. Tantangan i bas kegeluhen sosial masyarakat sekitar pe, tantangan politis dari pemerintah luar biasa. Tentuna berimbas secara perekonomian kalak enda pe lit nge terganggu erdandanken geluh erkiniteken man Tuhan. Tapi perdiateken, kueteh nge la asa kai gegehndu Dibata, enda kemiken iulin kemalemen ka nge ateta, sebab ieteh Dibata kal keterbatasenta. Janah Dibata kepe labo mindo lebih asa gegeh si berekenNa man banta, cukup asa si berekenNa man banta, si pake ncidahken ketekunen, ketutusen ateta ngikutken Ia. Janah Piladelpia la mersoken Dibata, di tengah-tengah terjebak rusur guna mersokensa. Si nulisken tapi Pulau Patmos e hanya oleh karena bertahan mengakukan Kristus itu Tuhan Juru Selamat. E saja nge lang bicara nggit ia melaskensa persokenna Jesus, pulah mis bas kiniseran, bage gambar senina Mamre si kelengi Tuhan. Tapi perpulungen Piladelpia tidak demikian. Dia konsisten i bas makeken gegehna sitik ikutken Dibata, ras konsisten tutus erkemalangen man Dibata, dingen la lit keadaan si banci dalam kalak enda mersoken Tuhan i bas geluhna. Bagem ia njagai dirina sebagai anak-anak Dibata i adep-adepen Tuhan. Janah la iberena keadaan e mempengaruhi ia guna erdibata, tapi kerembakenna ras Dibata me si ipakena menyikapi erbage-bage perbeben, erbage-bage kiniseran, tantangen i bas kegeluhenna, perulihen si lakoken kalak enda. Perulihenna, ternyata perpulungen si dianggap luar biasa ndai mbelin, punya sejarah yang luar biasa, tapi ternyata adi jenda belasken agak mesergisa siakap pe, igelari perpulungen iblis. Janah uniknya igambarken i je maka kalak enda reh nembah mungkuk man perpulungen-perpulungen Piladelpia si konsisten ndai. Ertina jadi permenang. Jadi, alu bage piga-piga catatenta jadi kiniulin kalak si konsisten ndai, i bas Pustaka Si Badia ayat 8 nina, "Enggo kutalangi pintu ni lebe-lebendu," tandana Dibata mereken pengarapen si paguh. Janah kubere kalak si ngaku mbelin i bas doni enda, ras ngaku ia me si pentarna, si beluhna, si hebatna, tapi ternyata labo ngikutken Tuhan, ternyata perpulungen iblis, reh nembah mungkuk ku adep-adepenndu. Ertina, kebesaran Tuhan yang membuat jemaatnya menjadi pemenang dalam kehidupan, kegeluhen i bas kinirajan Dibata, senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, bukan besarnya, di genduari kita ngerana secara denominasi, bukan besarnya denominasi, bukan besarnya yang lain, atau pemimpinnya punya strata kedudukan pendidikan sedemikian rupa. Tidak. Tapi iukur ku bas, apakah asa gegeh ukur lit tetap nggeluh erkemalangen man Dibata, tutus ngikutken perentahNa, paguh erkiniteken erpengarapen, ras la pernah mersoken Dibata i bas geluhna. E si permenang. Janah tetap ipadanken Dibata pe maka, "Kujaga gelah selamat kam i bas paksa kesusahan pe." Ertina kepeken, la kal sitik pe pitpit mata Dibata ngenen perpulungen Piladelpia yang kecil itu dalam tanda petik, dalam menghadapi pergumulannya. Tapi itegu-tegu, ikawali Dibata ia bas ndalani kegeluhenna. Em situhuna kesangapen. Jadi, saja kita Mamre ngikuti bahan renungen enda sekali. Ini satu hal sederhana, tapi kadang-kadang menjadi hal yang paling pelik untuk menjalankannya. Artinya bahwa bersandar kepada Tuhan, ras ku bas pengkawalina, ban lit sitik gegehta, ban lit sitik pemetehta, ban lit sitik pengalamenta, kegeluhenta siakap, jangan-jangan itulah yang menjadi kegagalan jemaat-jemaat yang dianggap besar tadi. Bagi kalak perpulungen iblis nina ndai, bagi enggo karena hebat bana, lanai ia erpenalem nandangi pengkawali Dibata. Jadi catatan man banta kuakap senina Mamre si kelengi. Tapi ternyata Dibata nge si kawalna. Maka kitik pe ia terkelin me, mbelin pe di gegehta si pake, em si erbansa labo kita ngasup njagai diri. Maka njagai diri ertina adalah mere kesempaten man Dibata, negu-negu, engkawali, ngaturken pereng geluh kari kuken peratenna. Terkelin kita anem ia labo lit gegeh ngasupenta si sempurna guna si e, tapi Dibata si masu-masu gegeh si lit e, so si pake guna kemulian gelarna. Tetap siakuken ia me Dibata si ngkelengi kita. Janah Labo meletsa, pedas aku reh, nina. Ia tetap mereken, tidak lambat mengerjakan apa yang mau dia kerjakan guna kiniulin. Ras memang tersirat i je kerna wari pendungi, wari pendungi. Nah, engkai maka perlu sicatatken kerna wari pendungi enda? Janah igelari wari penghakimen. Senina Mamre si kelengi Tuhan, situhuna ia bukan hal yang sangat, sangat penting kali soal wari penghakimen e. Soal situhuna, adi konsisten kita bagi perpulungen Piladelfia ndai erkiniteken pengarapen man Dibata i bas geluhta enda, situhuna adi siperdiateken, maka reh pe Kristus menghakimi, melai kebiarenta. Sebab Ia nge Hakim Agung e. Ia me Tuhanta, Ia me Bapanta, Ia me si ngkelini kita, Ia me pembela agungta. Adi bage justru penghakiman itu bukan sesuatu hal yang dahsyat dan perlu ditakuti, bage kin. Tapi perlu, kepeken perlu. Engkai maka perlu? Justru itulah menyatakan kualitas. Itulah menyatakan kualitas uga perulihen kalak si konsisten tutus erkemalangen man Tuhan ndai. Si tangkap i jenda, nan kam tutus bicara latihen ndai, latihen kita katawari, pe la lit pertandingenna. Melasam tempa iakap latihen ndai, lang ulih latihen e pe, enggo sehat kita situhuna, bage kin. Tapi ketika ada pertandingan, enggo sieteh kita menang nari nge, tapi pertandingan menjadi momen yang suatu keindahan. Maka kerehen Kristus e justru ngatakenca la sia-sia. Kam paguh mempertahanken kiniteken pengarapenndu, la sia-sia kam jagai dirindu tetap erkemalangen man Tuhan, la sia-sia kam tetap ngakuken Dibata i bas kegeluhenndu, sebab lit wari penghakimen ndai menyatakan itu yang kam lakukan itu benar. Adi bage me kesangapen man banta, tapi pedas me aku reh nina Tuhan, bage kin. Janah kepeken i babo si kerina, ketika dinyatakan sebagai permenang, ketika dinyatakan sebagai yang benar, kita berhak tinggal secara kekal abadi di rumahnya Allah. Kepeken, senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas penghujung tahun enda, harus jadi catatan man banta penghujung tahun gerejawi pe akan seh kita i bas tahun enda. Perlu siinget kepe, maka perulihenta e me. Langa adi secara doni, ya, betapa sada tahun enda, tahun Covid man banta enda, ya, hampir banci la lit terpuasken dirinta adi secara medoni, baik ibadahta, perayaan-perayaan la lit silakoken ras si debanna kerinana. Tapi kepeken bukan itu yang kita kejar, bukan persekutuan secara duniawi yang utama, tapi kepeken kerembaken ras Dibata, bage pe jagai gegeh si sitik e tetap konsisten sipakeken ngikutken Ia, ras la mersoken Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta. Genduari pe memang labo sitik tantangen perbeben e. Ya, secara kegeluhen, secara kesehatan, kita masih ada dalam pergumulan virus Covid-19. Je pe, ya, para hamba Tuhan beralas kepada firman Tuhan juga kadang-kadang tidak memberikan semangat dan memberikan kebenaran teguh dalam iman, memahamisa kai si jadi renanken lit virus corona enda. Tapi ketika kita bertekun di hadiratnya Tuhan dan memenuhi panggilan kita, kai pe si reh e, tugas panggilenta me kita ikelengi guna nehken kekelengen. Alu bage, konsekuensinya, imbasna, perulihenna, kita konsisten bas panggilenta, kita si ndalanken protokol kesehatan, sehat ka kita, sibereken ka si mehuli man kalak si deban i bas kegeluhenta. Secara kesehatan, melala denga pe si debanna bage kin. Bage pe secara kegeluhen perekonomian ras si debanna kerinana pe, e pe desken tantangen man banta. Lebih asa si e, ya, ada perdebatan-perdebatan teologis si maun-maun mengedepankan dialah yang paling benar. Situhuna idempar perpulungen Piladelpia pe bage kin. Tapi ternyata la ia terjebak ndabuh ku bas keterpesonaan rikutken perukurenna, sebab asa kai si lit i bas ia subuk gegeh si sitik, pemeteh si sitik, pengalamen si sitik, ipakekenna e guna ngikutken Tuhan secara konsisten, ras tetap si isurakenna e me la kal ia mersoken Dibata i bas kegeluhenna. Alu bage, enda me kedaten kalak si njaga diri, perulihenna bagi si ndai, permenang, tetap ndatken kesempaten tading i rumah Tuhan, ras gejapken pengkawali Dibata, ras bage pe gejapken pembelaan Dibata, kata ipaksa bas kegeluhen enda, em situhuna jadi kesangapen man banta. E maka, sijagalah dirinta, tetaplah kita paguh erkiniteken pengarapen man Tuhan. Amin. Arah bahan diskusinta, gelah banci kita share bas WA-nta pe banci enda. Arah bahan oratenta, kuga nge akapndu gambaren kinigengen perpulungen Piladelpia? Ya, arah masuken-masuken si seh man banta ndai renungenta banci nge kita erbelas, banci lit pendapatta si share bas grupta, gelah berbagi kita mungkin. Tapi si pasti, catatenta ndai lebe secara perenungen ndai sida, maka labo kalak enda perpulungen si mbelin, gegehna pe labo sakai, tapi tetap ia ngukuri ras ndalanken perentah Tuhan, janah la pernah mersoken Dibata i bas kegeluhenna. Janah arah pengalamenta sedekah enda, kai-kai saja perlu si gelah Mamre ngasup njagai diri selaku perpulungen si tuhu. Kuakap enggo melala pengalamenta Mamre, enggo sada tahun enda ka kita ndalani tahun ibadahta bage kin. Tapi piga-piga kande cataten arah renungenta, e me, banyak pergumulan, banyak tantangan, banyak sampai ancaman, ras kondisi-kondisi yang tidak mendukung nggeluh erkiniteken man Tuhan. Tapi perpulungen Piladelpia ndai banci ingan erlajar, la iberena keadaan e mempengaruhi ia erdibata. Tapi tetap konsisten ia rembak ras Dibata, kerembaken ras Dibata me ipakena menghadapi keadaan dunia. Maka gejapkenna pengkawali Dibata. Maka bage nca terjaga diri, lang kita njaga dirinta, terbatas kal, bage, tapi paksa kita erpengendes man Tuhan, Ia tetap siakuken bas geluhna, sibereken gegehna engkawali kita, bage kita terjaga dirinta, lang di kita njaga dirinta, bicara perpulungen Piladelpia ndai, ndekah memasap, kitik-kitik ka nge, tapi ketika Tuhan yang berkarya, ternyata terkelin kalak enda seh ku bas wari penghakimen si itentuken Dibata. Alu bage, banci kuakap kita mbuat statement nandangi dirinta masing-masing, kuga kita njagai dirinta i adep-adepen Dibata, Tuhan masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu sialoken kami, sipingetken man kami maka kepeken labo soal kehebaten secara doni enda, si teridah, si erbansa kami iatan i adep-adepenNdu. Tapi i bas keberadaan kami si sederhana, gegeh si terbatas, i tengah-tengah litna gia pergumulen, tapi tetap kami ersukuten man baNdu ngikutken peratenNdu ras tetap la pernah mersoken Kam. Permenang kami, Bapa. Terjaga diri kami alu penampat kesah ras kataNdu e, desken perpulungen Piladelpia. Ajari kami, makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken persembahenta, bagi semalna kita er-PA, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Rendenta nomor 331, 331, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Teguh aku anakNdu, bas perdalan geluhku. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, i bas keleng ateNdu si simpar man kami, i bas kerina dampar kegeluhen si pentasi kami, subuk bagi ukur kami ntah la gia bagi ukur kami, tapi kepeken Kam labo pernah erleka keleng ateNdu man kami, Bapa, si njayam kami katari paksa pe. Bapa, nanami kami pasu-pasuNdu simpar, kataken kami bujur man baNdu, paksa enda pe malem ate kami ndatken kesempaten nehken persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam, kerna kegeluhen jabu kami, pribadi kami, dahin usaha, ras kerina aktivitas si banci silakoken kami. Gelah e kerina kedaten ilakoken kami i bas kami nggeluh erkemalangen man baNdu, dingen tetap labo pernah mersoken Kam, ras peratenNdu nge si dalan kami, Bapa. Alu bage nanami kami me kiniulinNdu segedang-gedang geluh kami, si erbansa la juru kemalun ntah pe kekurangen kami, tapi nanami kami simpar lias ras perkuah ateNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami ku Kam kerna perdalanen gerejaNdu i bas doni enda genduari enda, Tuhan. Gelah tetap paguh jadi saksi si erkiniteken man baNdu, mbereken usihen geluh bas doni enda, la iombang-ambingken pengajaren si papak, terlebih banci ipakeken kuasa penguasa kegelapen, jadi kenderan lako peseh pengajaren-pengajaren si labo payo rikutken kebenarenndu, Tuhan. Tapi pakelah tetap gerejaNdu guna ncidahken kebenarenndu i bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, desken kami ku bas tanNdu. Jenari tentu ketedehen ate kami pulih keadaan, terkhusus i bas perum kami virus corona. Vaksin si teruji banci min pedas ibagiken man jelma si nterem. Nime si e, disiplin kami guna ndalanken protokol kesehatan, guna memutus rante penularen virus COVID e. Janah kebijakan-kebijakan si berimbas berpengaruh ku bas mbue dampar kegeluhen kami pe secara pendahin, ekonomi ras si debanna. Ajar kami pentar, Bapa, janah ernalem man baNdu saja ersukuten man baNdu, gelah alu bage la bene ukur kami pe ku ateNdu. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, gelah banci tetap ia alu bijaksana memimpin bangsa negara enda. Kebijaken si buatna pe banci jadi kiniulin man kami terus. Totoken kami si melayani orang-orang medis, dokter, perawat, bage pe si melayani secara langsung di lapangan. La ketaingin kami kerina si muat bagin, Bapa. Bereken gegeh pengasupen, kesehatan, semangat, raduken jabu pe pasu-pasu Kam. Si bas pinakiten paksa genduari enda, Bapa, subuk si irawat i rumah, mari Tuhan jayam Kam, pegegehi Kam, bereken semangat man bana gelah e pe nampati madan bas pinakit nari, pasu-pasu, asa kerina tambar tindakan perawaten si isehken man bana. Keluarga si ngadep-ngadep pe ipasu-pasu Kam. Ku ateNdu, Bapa, pepalemken teman-teman kami si terganggu kesehatenna. Bapa si ni Surga, endesken kami ku bas tanNdu. Bage me peralinen kegeluhen kami, bage pe gerejaNdu, bangsa negara kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. Terpuji Kam, Tuhan. Enda pingko-pingko, enda pertoton kami ras persembahen kami. Isehken kami man baNdu i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, senina Mamre si kelengi Tuhan, salam sehat, seh jumpa ka kita bas kegiatenta berikutna. Bujur.